Malu aku jadi orang Indonesia, karya Taufik Ismail. Ketika di Pekalongan SMA kelas 3 Wisconsin, aku dapat beasiswa 1956. Itulah tahunnya. Aku gembira jadi anak revolusi Indonesia. Negeriku baru 6 tahun terhormat diakui dunia. Terasa hebat merebut merdeka dari Belanda. Sahabatku sekelas Thomas Tun namanya. White Peace Bay kampung asalnya. Kagum dia pada revolusi Indonesia. Dia mengarang tentang pertempuran Surabaya. Jelas Bung Tomo sebagai tokoh utama. Dan kecil-kecilan aku narasumbernya. Dadaku busung jadi anak Indonesia. Thompson akhirnya masuk West Point Academy dan mendapat PhD dari Rice University. Ia sudah pensiun perwira tinggi dari US Army. Dulu dadaku tegap bila aku berdiri. Mengapa? Sering benar aku merunduk gini. Langit akhlak rubuh di atas negeriku. Berserak-serak hukum tak tegak. Doyong berderak-derak. Berjalan aku di Roxas Boulevard, Jiling Road, Lebuh Tun Rajak. Berjalan aku di Sixth Avenue, Maidan, Tahrir dan Ginza. Berjalan aku di Dam Cem Elisis dan Mesopotamia. Setelah khalayak, aku berlindung di belakang hitam kacamata dan kubenamkan topi baret di kepala. Malu aku jadi orang Indonesia. Di negeriku, selingkuh birokrasi peringkatnya di dunia nomor 1. Di negeriku, sekongkol bisnis dan birokrasi berterus terang. Curang susah cari tandingan. Di negeriku, anak lelaki, anak perempuan, kemenakan, sepupu dan cucu dimanja kuasa ayah, paman dan kakek secara hancur-hancuran. Seujung kuku tak perlu malu. Di negeriku, komisi pembelian alat-alat besar, alat-alat ringan, senjata, pesawat tempur, kapal selam, kedelai, terigu, dan peyem dipotong birokrasi, lebih separuh masuk kantong jasa safari. Di kedutaan besar, anak presiden, anak menteri, anak jenderal, anak sekjen, dan anak dirjen dilayani seperti presiden, menteri, jenderal, sekjen, dan dirjen sejati agar orang tua mereka bersenang hati. Di negeriku, penghitungan suara pemilihan umum sangat jelas penipuan besar-besaran tanpa seujung rambut pun bersalah perasaan. Di negeriku, khotbah, surat kabar, majalah, buku, dan sandiwara yang opininya bersilang tak habis dan tak putus dilarang-larang. Di negeriku, dibakar pasar pedagang jelata supaya berdiri pusat belanja modal raksasa. Di negeriku, Udin dan Marsina jadi syahid dan syahidah. Ciumlah harum aroma mereka punya jenazah sekarang saja, sementara mereka kalah. Kelak berencana dan pembunuh itu di dasar neraka oleh satpam akhirat akan diinjak dan dilunyah lumat-lumat. Di negeriku,
keputusan pengadilan secara agak rahasia dan tidak rahasia dapat ditawar dalam bentuk jual beli. Kabarnya dengan sepotong SK suatu hari akan masuk Bursa Efek Jakarta secara resmi. Di negeriku rasa aman tak ada karena 20 pungutan, 15 ini itu tekanan, dan 10 macam ancaman. Di negeriku telepon banyak disadap, mata berkelebihan kerja, fotokopi gosip dan fitnah bertebar disebar-sebar. Di negeriku sepak bola sudah naik tingkat jadi pertunjukan teror penonton antar kota, cuma karena sebagian sangat kecil bangsa kita tak pernah bersedia menerima skor pertandingan yang disetujui bersama. Di negeriku rupanya sudah diputuskan kita tak terlibat Piala Dunia demi keamanan antar bangsa. Lagi pula Piala Dunia itu cuma urusan negara-negara kecil, karena Cina, India, Rusia, dan kita tak turut serta, sehingga cukuplah Indonesia jadi penonton lewat satelit saja. Di negeriku ada pembunuhan, penculikan, dan penyiksaan rakyat terang-terangan di Aceh, Tanjung Priuk, Lampung, Haur Koneng, Nipah, Santa Cruz, Irian, dan Banyuwangi. Ada pula pembantahan terang-terangan yang merupakan dusta terang-terangan di bawah cahaya surya terang-terangan, dan matahari tidak pernah dipanggil ke pengadilan sebagai saksi terang-terangan. Di negeriku, budi pekerti mulia di dalam kitab masih ada, tapi dalam kehidupan sehari-hari bagai jarum hilang menyelam di tumpukan jerami selepas menuai padi. Langit akhlak rubuh di atas negeriku berserak-serak, hukum tak tegak, doyong berderak-derak. Berjalan aku di Roxas Boulevard, Jiling Road, Lebuh Tun Rajak. Berjalan aku di Sixth Avenue, Maidan Tahrir dan Ginza. Berjalan aku di Dam, Cem, Elisis dan Mesopotamia. Di sela halayak aku berlindung di belakang hitam kacamata, dan ku benamkan topi baret di kepala. Malu aku jadi orang Indonesia.